Hello guys, ngolukké silo tinangké ané dé mélokon damo gídakai, supak gídakai kubong. Élé kangkítoka appíng tina bulu. Odokké ngolu supak ali sopé gílíkka kupé gídung. Ali písang yébong ngolu. Ali taleng písang gela ngolu gílenník dung kubong bulum. Bulu sarak kubong supak. Édé tina bí. Ané dém bulum gílenník dung kubong. Gílenna. Pukurim kagel gíyé bai. Pukurim kagel gíyé. Gai gai nongom bilik yong. Ha. Sata bono, ahok. Édémpé pakoge sa, okkaigel sanggu yelang édémpé. Édém na, gake, hob, édém jong apo. Tesang oto. Gerako. Gerako bang dé. Gelang kubong. Oka kuna kudé. Oh, helmet. Ngoro jol nunggela. Galigo tapa. Galigo tapa. Ngolukké molokké supak gíai kubong, gíarak kubong ngolu ukumolo appíngé supak gíai kubong, odokké bulum bye bye dilu aru. Tílo kai koto gísapong kai, ngoluk Monbang hotel to gísapong kai.